Sanqpaq Yeqsur Kali yaqkaq nyiq pov tiqpov zafkale-eu garkawv-anr tafler nae, jawqmaf heu nar le-eu mq paw pyeuflar-eu garkawv deuq pyeuf mae arlawr. Kali nyiq pov tiqpov zafkale-eu garkawv-anr tafler-awr nae ja sawr ma. Garkawv heu nar, aqmaq pyeuflar-euq, maqpyeuflar-euq siq-a, maeqhu paw keuvle-eu laer ghae-eu garkawv deuq mirnae, ovshaw-eu laer aer-eu tiqjeq nar, yawr saq mae. Aerkhawf ni, Yawsanr Miqyaer nawmaf-anr aq, bi ovshaw larluf-eu de arlawr. Tsawrhaqzaq-euq yasiq tsawrganr nae maeqshaw nya-eu jeq maqngeur. Tsawrhaqzaq-euq yasiq tsawrganr nae ovshaw nya-eu jeq maqngeur-aq, Yawsanr Miqyaer nae panmaeq-awr nae, Yawsanr Miqyaer nae gar mr-eu lafkhoer ovshaw nya lar taef-a laer aernaeq mawf mir-a arlawr. Heugar panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 12 13 lafkhoer dui ma. Teulof-aer gui naeq ma lor. Ngar yawkawr-aer zafkale mar de. Tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar-euq lof-aer keuvni bifnaeq-eu laer ngar lafsawq zurlef ma. Ngar-aq, aqlaqpar hawr-eu Awrmeqgar, ardanq bae-eu hawr-eu arsaq saq-eu ghaq ma laer aer-eu mae arlawr. Ngar heugar heu navni taef-aer gui naeq ma lor. Heugar panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 12 13 lafkhoer aqjeq aer nga nar, ngar yawkawr-aer zafkale ma. Tsawrhaq yawqghaq navluf nae kharmr kharshar taq-eu lof-aer keuvni lafsawq yurlef ma jeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui ha-anr aer-eu nar, ngar yawkawr-aer zafkale-awr, tsawrhaq yawqghaq navluf nae kharmr kharshar-euq lof-aer keuvni lafsawq yurlef ma laer aer-eu mae. Ngeurmae iqnan aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu, aqdui ha yawdoer jeq mr-eu navmaqtser, yawmuiq jeq mr-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr dawq-aq aqyaer yawr huiq nga laer aernaeq mawf mir-a lor. Aqjeq mirnae aernar, iqnan mirtsaq khoertav aqdui ha yawdaef daef ngae mrtaq-eu lof-aer, aqdui ha nae har mrtaq-eu lof-aer yawdoer jeq mrtaq nar yawdoer jeq, yawmuiq jeq mrtaq-eu nar yawmuiq jeq, aqdui ha-anr keuvni Yeqsur Kali lafsawq bif ma jeq-a lor. Yeqsur Kali lafsawq bif ma jeq. Ngeurmae aqdui ha nae har mrtaq-eu lof-aer, Jarlif lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali sarkir harkaq-eu lof-aer lafsawq jav mae maqngeur de. Aqdui ha nae mr-euq lof-aer lafsawq jav. Aernar teumirnae, aqdui ha-anr saqtiq taq paq-aer yawdaef bidaef-eu laer Sanqpaq Yeqsur Kali panmaeq-eu sanqbof lafkhoer, ngar yawkawr-aer zafkale ma. Nawmaf nae har mr-euq lof-aer keuvni lafsawq yurlef ma de. Teumirnae Yeqsur Kali-aq aqdui ha nae har mr-euq lof-aer keuvni lafsawq bifnaeq mae, aqyawf laeqhmq taq mae maqngeur. Aernar teumirnae, heugar Sanqpaq Yeqsur Kali-aq yawkawr-aer zafkale mae. Tov nar, Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale-eu garkawv aqjox-aer siqlar nmr, aqgar khawf-anr nae sarkir pyeuflar. Aernaeq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiq pov zafkale-eu dawqpae paelar-euq nga laer aqgeu gar khawf-anr nae, aqgeu gar khawf-anr nae sarkir pyeuf ma. Ngar yawkawr-aer zafkale ma jeq Yeqsur Kali aer-eu. Haegar Maqtaeq-eu sanqbof lafkhoer gui nar yawr mawrlar-a lor. Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 24 lafkhoer tiqdov dovlar-anr heugar gui nar mawrlar mae maqngeur de. Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale ngae pyeuflar-eu garkawv Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 24. Haeq heugar-anr saer dawq ma. Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 24-anr tiqdov dovlar nae gui nar mawrlar-a lor. Aerkhawf ni ngar arcuiv taef-aer gui naeq ma. De, ghawqmyani maqgui-a. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, tsawrhaq tiq ghaq-iq nawmaf-anr maqya sanqpaq ghaeni yanr-awq. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq ghawqmyani ngaq-euq tsawrmyanr pipi-aer ngar-aq Kali ma laer aer-aer, tsawrhaq ghawqmyani-anr sanqpaq ghae taef-a. Guirdeuv luf-eu maqaer, guirdeuv laer ghaeluf-eu gar maqaer, nawmaf zagaq taef-a. Aerkhawf taqguv de. Aqjeq mirnae aernar, heudeuq za pyeuflar taef-a. Aerkhawf, arsaq saq-eu arsaq maqkeuv le-aq siq. Tsawrjeuq tiqjeuq tirjeuq hawr-eu tiqjeuq, mirkhanq tiqkhanq tirkhanq hawr-eu tiqkhanq dovcae cae taef-a. Maef-eu shuf-eu hawr-eu mirluv luv-eu deuq tiqgar saq-aer tiqgar pyeuflar taef-a. Heudeuq dawqtawvluf-aq, shaqdui zanqdui dui-eu ardanq bae-eu taef-a siq. Khoerngae, haeq-eu khav-eu hawr-eu diqsaef gar zadaq ni aqcawq nawmaf-anr aqcawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq taef-a. Nawmaf ngaq-anr ghoe-eu baqdanae tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf nawmaf-anr nuir taef-a. Khoerngae, tsawrhaq ghawqmya ghaq ngaq-anr byaerdzae taef-a. Aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq anaeq-awr tiq ghaq tirghaq nuir taef-a. Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-euq ma laer aerkhawf, aqdir maqngeur-eu ghawqmya ghaq dovle-awr, tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr sheuqbanq ghae taef-a. Yawhaiq jeq myaqlar-eu mirnae, tsawrhaq ghawqmyani ghoer-eu gaq-eu jeq tiq-ir byov-ir taef-a. Arsaq saqngae keuvni zif-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq ya taef-a. Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu gharduq sarkir pyeufni, Miqyaer urlar-eu jeq-anr taf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mirtsaq doeni maeqdoe taef-a. Khoernar, arsaq saq-eu arzanq keuvle taef-a. Arsaq saq-eu arzanq keuvle-eu laer ghae-eu garkawv-anr tafler-awr nae pyeuflar-eu mirtsaq-eu khoertav pyeuflar-eu heu sarkir pyeuf nga maqngeur de. Aqdui ha-anr Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale keuvlar-euq nga laer bisiq ni gharduq-aq, mirtsaq-eu khoertav pyeuflar-eu jeq-eu sarkir pyeuf mae, maqngeur sarkir. De, heugar ghaq mawrluf ma aqdui-a. Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer mirtsaq heusiq-anr maqsiq pyeuflar-aer maqghae nya. Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer mirtsaq heusiq-anr yabyan lar-awr yapyeuf lar mae. Aernar teumirnae, iqnan mirtsaq khoertav nar-eu gawr-eu jeq pyeuflar-eu, shaq-eu yanq-eu jeq keuvle-eu, maef-eu shuf-eu jeq byanlar-eu heu, guirdeuv deuv mirluv luv lar-eu heu, ircuf danqpoeq lar-eu aqjeq aqjeq mirtsaq khoertav pyeuflar-eu heu-aq, Jarlif lafkhoer aertaq jir-euq mae de. Aernar teumirnae, Jarlif lafkhoer aertaq jir-euq Sanqpaq Yeqsur Kali nar aqdui-anr aqgar haw-aer nga nar, mirtsaq heusiq-anr pyeuflar gar haw-awq jeq-a lawq. Yeqsur Kali aer-eu กุญแจสำคัญ nar aqjeq nga nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu, mirkhanq doe, mirtsaq doe ni, ชนชาติ ทุกชนชาติ ทุกชนเผ่า heugar maeq doe mae jeq. 30 ปี dzerzaq-eu, 30 khof 40 khof-aq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu maeqdoe-ir yeu laer aer ghaq yawrbar saqyaq-eu tiqjeq pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, โทรศัพท์ khawf maqjav-awr, internet khawf maqjav ni, Jarlif heu baq baq-aer tsawrjeuq yawqjeuq navluf-anr maeqdoe-ir yeu aer-eu tiqjeq yawduir mar khav yaf-euq tiqjeq pyeuf aerkhawf nymq-aq maqngeur-a de. Tsawrjeuq khoerjeuq-eu lafkhoer, tiqghaq siqnya-eu aqdui-a, naef panr nae haw-euq nar, โทรศัพท์-anr maqmaeq-eu maqjawr-eu mirnae, nymq-aq, maqanr de, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu maqgaq doe-euq laer aer-aq, ghawqmya paq-awq maqpar jawr-eu paq, ghawqmya ชนชาติ maqpar jav-eu paq lawr. Gaqdoe-ir-euq, gaqdoe-ir-euq paq de. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-a aqkuir can-awr nae ir yaer za maeq-ir-eu maqngeur ni, internet-ir nae khawf ni, โทรศัพท์ bujir yurdav nae khawf ni maeq-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu gaqdoe nya-eu baqdanae, aermawf-eu nar, Sanqpaq Yeqsur Kali nar, กุญแจสำคัญ nar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khawf maeqdoe-ir taef-a laer aer-eu mirnae, khoernar arsaq saq aryamq keuvle mae laer aer-eu mirnae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu maqmaeq doe-eu-aq ngar noeq-aq, ghawqmyani maqjawr-eu paq laer noeq ma lawq. Aernar teumirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali nar, สามารถมาได้ทุกเวลาทุกวินาที a lawq, สามารถมาได้เลย สามารถกลับมาได้ aqyawf ghofle nya-eu aqyawf oe-eu heu-aq, aryamq teu hawsher nawmaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khawf maeqdoe-euq nar, gaqdoe-ir-euq nar, mirtsaq doe mirkhanq doe laer aer nar, mirtsaq heusiq doe-eu uqdzer mirdzer keuvni, ชนชาติ ชนเผ่า dzawr byan jir-euq mirnae, แต่ละเผ่า khoer, aqkaq-eu tsawrjeuq, arkuir-eu tsawrjeuq, biqcmq lafbui muiqsheuq heudeuq-anr bae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khawf heu gaqdoe-ir gar aer mae de-a lawq. Aernar teumirnae, nymq-mr arzanq nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khawf gaqdoe-ir aer-eu heu-aq, yawawq mae-a lawq, yawawq mae de. Yawawq-a. Haeqnawr heugar khoerdeuq-eu lafkhoer, aqdui ha-euq aqkaq dawq nae maqmaeq nya-eu hawr taq-aer dawq siqnya-eu anr paq khoerdeuq-eu lafkhoer, aernar heugar khoer ghaq gaq-awr nae janlar nar aqyawfmaf tsawrjeuq dawq-awr nae Yeqsur-euq garkawv maeq-eu. Haeqnar teumirnae gaqdoe-ir-eu nymq-mr aryamq heu-aq, dzerzaq ngae navmaqtser nymq-mr arzanq heu de, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khawf nar gaqdoe-ir-euq yawawq-a. Aernar teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali nar, สามารถมาได้ทุกวินาที ทุกเวลา a lawq. Ngaq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq zafkale-eu garkawv-anr ja nar laqkhaq yawr caer nya-a lawq. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale ngae aqjox-aer pyeuflar nga laer narhaq-eu gar-aq, 1 Tersaqlorni-euq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 16 tser siq-anr heulof boftaq-a lawq. Yeqsur mq-anr nae zafkale ngae dawq bif taef-a. Khoeruqtaf, huiqdzaeq-eu mqtav ghaqkhaer-euq dawq hawr-eu Miqyaer-euq darhae tersar khawf mawrdov le taef-a. Khoerngae, shir-euq Kalizaq jeqhu ghofdaef lar taef-a. Khoernar, daefluf-eu aqduimaf yawgur-anr Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq-eu laer aqyawfmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer uqdur jav gar Miqyaer aqdui-anr siqdav naeqlaf taef-a laer aer-eu mae-a lawq. Nawmaf sharnoeq shir-eu gar gui nar-a lawq. Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale-eu laer ghae ngae pyeuflar-eu garkawv-a lawq. Darhae baw-a jeq darhae, Miqyaer-euq darhae tersar baw-awr nae baw gaq-eu nga. Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale-eu arzanq mae de, uvkale mae de laer darhae baw ngae nar, tsawrhaqzaq-anr darhae baw gaq-eu lawq. Khoernar, aqjeq pyeuflar-eu nga laer nar, shir-euq tsawrhaq ghofdaef lar-eu jeq ma. Shir-euq tsawrhaq de. Shir-eu tsawrhaq heu, shir-euq tsawrhaq laer aer ghae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali maqzaf kale dan-euq sheuq-aer shirdzeur-euq deuq, shirdzeur taq-eu deuq ghofdaef lar-eu jeq. Tawrlar aqdui-a daefluf-eu deuq ghae khawf, aqyawfmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer uqdur jav gar tanqpuq ler-a jeq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr. Aermawf nar Sanqpaq Yeqsur Kali teugar uqdur-anr aqkuir nawq taqler-awr nae darhae baw-a maqngeur de. Darhae baw nar, shir-eu tsawrhaq deuq ghofdaef lar-awr nae, aqduimaf daefluf-eu deuq khawfni tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr uqdur tiqtiv-anr tanqpuq ler-a lawq. Aqjeq mirnae teugar uqdur-anr taef-aer Yeqsur Kali-eu keuv mirtsaq-eu khoertav nar, dzeurlar ngae aqyawf ha iqbax bidzae le-eu laer, lafyaq khoertav kamr shir le-eu laer, พระคัมภีร์ Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-eu lof-aer mirtsaq khoertav yawf aqkuir nawq taeqle mae. Aerkhawf ni nyiq mr pov-aq, Yeqsur Kali oe-eu baoq arnav huiq nga ma. Mirtsaq khoertav nawq taeqle-euq maqngeur ni, haeq-eu gar uqdur tiqtir-anr yafle-awr darhae bawgaq-awr, shirtaq-euq tsawrhaq deuq khawf ghofdaef lar-awr nae, aqdui-aq daefluf-eu deuq khawf Miqyaer-anr uqdur jav gar yar tanqpuq ler mae maqngeur de. Hawsher nar Miqyaer maqdzanr nya tiqjeq maqjav. Miqyaer-euq dawq-anr bae nae Jarlif lafkhoer aertaq-euq gar jan-awq-a. Arlawq, heugar heu-aq za pyeuflar mae. Aqgeu ngae pyeuflar nga nar, Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov haeq nymq mr oe-eu laer laeqhmq taq-eu arnav arzaq nar-eu gar pyeuflar-a de. Aqduimaf nymq mr daefluf-eu deuq heu, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq, Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov uqdur tiqtir-anr dzaqler-awr darhae maqbaw-euq mirnae, aqdui-aq ghawrmawr haw parya shir-eu hawrkhawf ghofdaef lar maqngeur de. Ghofdaef lar. Ghofdaef lar. Aqdui-aq Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov maqzaf kale-awr, maqghof kale-euq mirnae, darhae maqbaw le-euq mirnae, shir-euq lof-aer aqdui ha-euq ghawrmawr heu ghofdaef lar. Aernar teumirnae shir-eu jeq-aq aqjeq nga. Tiqhaeq taef mae maqngeur de, tiqhaeq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale nar, shirtaq-eu nawq-eu khaqdzerzaq, shirtaq-eu nawq-eu miqzaq, nawq-eu zaq, nawq-eu aqli, nawq-eu aqbur ghofdaef lar-eu de. Aqyawfmaf Yeqsur Kali-anr jan nae shir-euq tsawrhaq deuq teu ngae nan. Aernar teumirnae laqkhaq yawr caer nya ngaq-a lawr. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha noeqtmq duq javni gharduq dawq heudeuq guiqguiq-aer ghaq bif-awq laer aer-a tiqghaq tirghaq-a lawr. Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale garkawv heu-anr ja dzaq-aer tiqghaq tirghaq ghaq bif laer aer-a Jarlif lafkhoer lawr. Aernar teumirnae hawsher lawq. Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale ngae pyeuflar-euq gar, Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale ngae-aq, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur Kali maqzaf kale dan-euq siq khoer-aq, aqdui ha-euq ghawrmawr heu par shir lof-aer khawf za ghofdaef lar mae laer aernaeq mawf mir-a. Noeqtmq duq jav mae maqngeur de. Aernar teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale ngae aqdui ha maqshir ni daefluf-eu nar, aqdui ha-euq ghawrmawr heu Sanqpaq Yeqsur Kali-anr yatanq puq ler-a maqngeur de. Uqdur tiqtir-anr bae poeq laer tov ghawrdav lef mae-a lawr de. Sanqpaq Miqyaer maqdzanr nya tiqjeq maqjav. Nar teumirnae Jarlif lafkhoer heu taqmaqdav maqngeur ya. Huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq dawq boftaq-euq aqdui ha-anr ghaq yawr laqkhaq bi caer ni gharduq. Aernar heu nar Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale ngae pyeuflar-euq garkawv-a lawq, pyeuflar-euq garkawv tav laer heudeuq pyeuflar-eu maqngeur de-a lawq. Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 3 lafkhoer, ngar dzawrya lavsav ler ma laer aer-eu mae. Dzawrya lavsav ghaq nar-awq, ngar nawmaf-anr sheuqkhof le ma, ngar dzawrgar dzawr nyani gharduq laer. Aernar iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdav ler nae dzawrya lavsav ler-eu armyav khof deuq lar, nyiq baq khof dzaeq-ir mae. Nyiq par khof dzaeq-ir mae de. Yur teu-aq, aqdui ha bijawr-eu laer Yeqsur Kali nae lavsav-euq yur-aq, panmaeq sanqbof lafkhoer aer-eu arlawq, suir saer nyoer 12 siq-a jaer-a carcar khawf saer. Mirtsaq khoertav poeqdui dui-eu mawr jir maqgha mawr haw-aq, aqduimaf carcar khawf saer-aq teu nar-a. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur Kali nae lavsav-euq aqdui ha-euq jawryar-aq, suir saer nyoer nae gawr taq-euq mirkhanq-a maqawr de. Awqlaf ni maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq baq khof tsovlaf-euq yur hawsher arnavni khof-awr nae, arnavni muiq-eu jawrduq lavsav-euq nga laer de. Khoermirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq jawryar lavsav ghaq nar, nawmaf-anr sheuqkhof le ma laer aer mae. Aernar teumirnae aqdui ha-euq daefzir heu, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr lof-eu ghaq, aqdui ha har ghaenya lof-aer yawmuiq jeq ur-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aertaq-euq dawq-anr darhaq-awr nae, daef-awr nae lof-eu ghaq yawmuiq mae maqawr de. Aqjeq mirnae aernar, ardanq bae-eu jeq jav-euq nar, arsaq saq-eu jeq jav-eu mae. Ardanq bae-eu hawr nae arsaq saq-eu ghaq Sanqpaq Miqyaer mae. Sanqpaq Miqyaer ardanq bae-eu arsaq saq-euq mae. Aernar teumirnae, arsaq saq-eu arzamq-anr nymq-mr zir aqduimaf-eu zir heu-aq, arsaq saq-eu yir-anr jawrluf-eu laer khawf aer nya mae. Arsaq saq-eu yir-anr jawrluf mae. De, Sanqpaq Yeqsur Kali aqgeu ngae yaqkale-eu laer aqdui ha maqsiq nya-ar lawr. Maqtaeq-eu sanqbof lafkhoer, Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 24 yawnyir 14-anr heulof-aer boftaq-ar lawr. De, aqdui ha arnan arzamq khoer-awr tsawrhaq tiq ghaq-iq maqsiq nya, ghaqmar khawf maqsiq nya, mqtav ghaq-aer khawf maqsiq nya. Aqda Miqyaer tiq ghaq taef-aer siqnya mae laer arzamq khoer zaq arnan khoernan-aq laer aertaq-euq mae. Aernar teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha tsawrhaqzaq maqsiq nya-euq khawf, mirtsaq khoertav pyeuflar-eu jeq-anr sarkir bi haw-eu laer Miqyaer ghae aqdui ha-anr Jarlif lafkhoer aertaq mae. Tov-nar, aqdui ha ghaq yaya laqkhaq caer caer jawrni gharduq khawf, aqyawf of kale ngae nar, shir-euq tsawrhaq khawf ghofdaef lar mae de. Aqduimaf ghae uqdur tiqtiv-anr tanqpuq ler mae. Sanqpaq Yeqsur uqdur-aer keuv nar, darhae bawgaq-awr nae aqdui ha tsawrhaqzaq jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq darhae tersar gaqlar-awr, Miqyaer nae darhae bawgaq-eu tersar gaqlar nar, aqdui ha daefluf-eu deuq ghae khawf, Yeqsur Kali-anr uqdur tiqtiv-anr ya tanqpuq ler mae laer aertaq-euq mae-ar lawr. Jarlif aer-eu mae heu-aq, aqdui ha-euq tsawrganr nae ngaeqnya-eu tmrnya-eu jeq maqngeur ya-ar lawr. Dzaw taq-eu tiqjeq maqjav ngar mar-anr dzaeq. Aernar teumirnae, dzaw taq-eu khawf maqjav. Arlawq, aqcawq lof-aer pavli nya maqjav, aqcawq lof-aer pavli nya-iq pavli nya teu maqdzaw jir taq. Aerkhawf ni, Miqyaer nae, Miqyaer nae-euq aertaq-euq Jarlif dawq-anr heugar gui-awr nae ghaq bifnaeq-eu jeq pyeufle arlawq. Aqjeq mirnae aernar, noeqtmq-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bilof-eu gharduq iqnan mirtsaq khoertav shaqdui yanqdui dui-eu jeq pyeuflar, guirdeuv-eu baqdanae iqnan saeqdav keq maqmuiq. Nar-eu gawr-eu baqdanae iqnan maerbir yadov, aqsaq-eu yawq-eu baqdanae gawr ghawqmyani myaqlar myaqlar arlawq, iqnan nargawr tiqjeq sar tiqjeq dovlar-eu heukhawf Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Aernar teumirnae heugar Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale ngae pyeuflar-eu nar sarkir arlawq, nawmaf siqbuq maqsur arbawr haw-awr zaqmq tov-eu jeq arlawq, jawrlav yamq dovle-awr lafmae myavlar-awr baw nuq nuq lar nar jawrlav yamq dovle mae laer nawmaf siqnya mae jeq. Khoernar, garkawv heudeuq dawqtawvluf-anr yamawr ngae, ngar lar-eu dawqpae zafkale taq-euq ngar laer nawmaf siqnya-awq laer aertaq-euq mae. Ngar iqnan bisiq nya mawf-eu nar aqjeq nga nar, Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale-eu dawqpae paelar mae. Laeqhmq taq-euq ghaq-anr maqor laer aernaeq mawf mir-a arlawq. Hawr nae mirtsaq-eu siq-anr haw-awr nae khawf ni sarkir pyeuf mae laer. Hawr nae Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-anr mawrdo khawf sarkir kaq taq-awr, iqnan Jarlif deuq khawf sarkir kaq-awr, ngar ghae sarkir kaq-eu ma arlawq. Iqnan Miqyaer-euq gar mr dzaq ghawqmyani sarkir kaq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale aryamq paelar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali zafle aryamq paelar mae de, yawbui bui-aer dzawr-awq laer aertaq-euq mae arlawq. Smrkhoeq lar aryamq-anr nawmaf siqnya lawnmr-aq, nawmaf yawqha-euq irkanr smrkhoeq tanrjoe maqbi uvlarni lofpir taef-a laer laer mae. Aerkhawf smrkhoeq lar-eu aryamq-anr nawmaf maqsiqnya jeq. Nawmaf maqnoeq maqdur-aer jawrluf ngae smrkhoeq lar-a jeq. Aernar teumirnae aqduimaf nar-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq zaqma arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali oe-eu-aq, aqdui ha maqsiq maqsur-aer oe-eu tanrjoe lof-aer lar-eu khawfni maqngeur aqdui ha gharduq arlawq. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq lawnmr-eu smrkhoeq lof-aer dur mae arlawq. Maqnoeq maqdur-aer yawbui bui-aer jawrluf mae. Aerkhawfni iqnan aqdui ha Kalizaq deuq-aq, Miqyaer-euq gar mr dzaq deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale garkawv jamaeq luf mae, jamaeq luf mae, jamaeq luf mae yawqghaq navluf jeq. Aernar teumirnae, khoermirnae Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale mae, yawbui bui-aer jawr-eu ghaq, yawbui bui-aer jawr, yawbui bui-aer lof-awr nae, noeqtmq-eu lafkhoer lof-awq laer nae mawf mir-a. Nymq-mr jir-eu arsaq saq-eu jir mae laer, mirluv luv-awq pyeuflar, guirdeuv deuv-eu khawf pyeuflar, sanqkaq lawr kamq jir nuiq kamq jir shawq-awr pyeuflar-euq mae arlawq. Aernar teumirnae, yawshuif nawmaf tiqgar sar tiqgar mirtsaq-eu siq, mirkhanq sarlar-awr nae guirdeuv-eu lof-eu tiqjeq maqpar jav-euq ngar de laer aer ngae tiqjawr-aq, zaq puq-eu laer ghae uqma nar-eu khoerlof-aer pyeuf-eu taef mae jeq, tiqhaeq nar zafkale mae jeq lawq ta lawr. Sanqpaq Yeqsur Kali arlawq. Aernar teumirnae, aqduimaf-euq daefzir heu-aq, noeqtmq duq jav-eu mae arlawq. Mirtsaq khoertav aqgeu jeq pyeuflar-awq ni, hawr nae aqduimaf par shir law hawr khawf, Yeqsur Kali zafkale ngae nar-aq, ghofdaef lar mae laer nae mawf mir-a. Hawr nae maqshir ni jawrluf-eu deuq khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer uqdur tiqtiq-anr zatanq puq ler mae laer nae mawf mir-a. Heu nar, Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale-eu garkawv pyeuf mae ngar aqnawmaf-anr baenae aernaeq luf-eu arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale-eu garkawv pyeuf mae. Khoer Yeqsur ma kamq jir shawq arlawq, zafkale-eu garkawv pyeuf. Aernar teumirnae, garkawv Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale ngae nar mirtsaq-eu siq-anr heulof-aer pyeuflar-eu la laer, hawr nae Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale ngae nar-aq, darhae baw-awr nae shir-eu tsawrhaq ghofdaef lar-awr aqduimaf daefluf-eu tsawrhaq khawfni, Miqyaer mirkhanq-anr teugar uqdur tiqtiq-anr Yeqsur-anr yatanq puq ler mae. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer aqmyanluf yadzawr mae laer, Sanqpaq Yeqsur-aq uqmir bae-awr nae baoq heu lafkhoer aqdui ha aqda khawf pyeuf-awr aqdui ha-anr baetaq-eu ghaq khawf ngeur-awr, aqdui ha-anr baetaq-eu aqnmr lof-aer byaerdzae yaf-eu maqngeur laer yawr-aq sanqbof khoerbof-aq ma-awr. Nar teumirnae, ngar nawmaf-anr sanqbof le ma laer aer mae. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale garkawv-aq, mqtav ghaqkhaer deuq khawf sarkir kaq, Jarlif khawf sarkir kaq, mirtsaq khoertav pyeuf-eu heu khawf sarkir kaq-awr, iqnan Miqyaer-euq gar mr zaq ghae sarkir kaq-eu mae. Aernar teumirnae, marlawni Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale gar noeqtmq-eu lafkhoer lof-awq laer ngar ghaq bifnaeq mawf mir-a lawq. Nawmaf-anr Miqyaer guiqlanq bif daef de.